kokta sari tini kaisa go sari go BJP rok kaisa palaimung palaikha BJP ni netritev Poschim Bongo je thwima rok twiwi borok sarik ni tabuk sara 6 ta o kaisa palailakha tini Brihospatibar 6-5-2021 o borok kaisa palaimung palaikha o palaima no twiwi borok palaima jaga hingka hingkai Telamura district Uttor Gilatoli Binoy Chomini party office bwskango hambai.